Sí. Bien, ¿y por qué empezamos a hablar de la atmósfera y de los huracanes? ¿Qué fue lo primero que tuvieron que hacer? La experiencia, esa. Y una experiencia con las botellas. Bien, y otra cosa más les había pedido yo. ¿Qué más? ¿Qué tenían que mirar? ¿El qué? ¿Cómo se llamaba? El clima. Bien, el clima, pero le decimos el pronóstico, ¿no? Bien, entonces tenían que mirar el pronóstico que lo emitía quién, el qué, ¿cómo se llama? El servicio meteorológico. Bien, gracias, Jazmín. El servicio meteorológico. El servicio meteorológico es este organismo que había científicos, meteorólogos, ¿no? Y que en un momento Mateo dijo, ay, viene de meteoros. Bueno, viene de meteoros. Estos científicos que trabajan en el servicio meteorológico investigan la atmósfera, como dijo Benjamín, para poder saber qué va a suceder en la Tierra, ¿no? Si va a llover, si va a hacer calor, si va a haber viento. Bien. Bueno, y ahora yo les mandé una última tarea, no importa si la hicieron o si no la hicieron, el que la hizo me escucha mejor, yo ya recibí algunos y hoy los vamos a ver. En la tarea tenían que pensar cómo era que se formaban estos tornados y también vieron un texto en donde empezamos a saber qué eran los meteoros, ¿no? ¿Qué son los meteoros? Yo mientras voy a empezar a ver si puedo compartir pantalla. ¿Qué son los meteoros? Los que hicieron la tarea les cuenten. ¿Te lo leo, señor? ¿Qué son los meteoros? Son los fenómenos que se manifiestan como vientos, nubes y precipitaciones. Bien, los meteoros, entonces, son estos fenómenos de viento o de agua, ¿sí? O de aire que se genera, como por ejemplo las nubes, todos esos fenómenos que van pasando en un lugar en la atmósfera y que nos afectan, se llaman meteoros. Esos son los meteoros. ¿Qué es el servicio meteorológico? El servicio que nos brinda información sobre estos fenómenos, la lluvia, la temperatura. ¿Está claro eso? Sí. Bien, es importante porque tiene que ver con las ciencias naturales, justamente, el hecho de que nosotros en la vida cotidiana les decimos, quiero ver el clima y quiero ver la lluvia, bueno, pero para los científicos eso se llama meteoro, ¿sí? Esa es la importancia de que yo insisto en por qué tenemos que distinguirlos como meteoros. Son meteoros, ahora para nosotros. Bien, este tema que empezamos a ver se titula, y si quieren le hacen una carátula como para poder ver de qué vamos a empezar a trabajar, la Tierra y la atmósfera. Vamos a ver cómo nuestra Tierra está relacionada con otro sistema, que es la atmósfera, y que es súper importante para la Tierra, porque no todos los planetas tienen atmósfera, y no todas las atmósferas son iguales, ¿sí? Sí. Bueno, bien, vamos a volver a esta tarea de que pensar en estos meteoros, cómo afectan la vida en la Tierra. A ver, ¿qué es lo que pasa en la vida de la Tierra? Voy a empezar a mostrar. Uno de ustedes me mandó esta definición, y acá voy a hacer una aclaración con la definición. Yo quería que evitaran Wikipedia. Hubo gente que buscó en Wikipedia, pero lo dije en el video. ¿Lo pudieron escuchar el video de Loom? Yo soy efecto en el Zoom, pero no lo busco en Wikipedia. No, bueno, a ver, el que lo buscó en Wikipedia ya está, por ahí no tenía otra opción, no hay problema. Lo que voy es que Wikipedia funciona de una manera en la cual yo soy socia y puedo subir información. Y yo puedo ser una persona común y corriente que no estudia de un tema
igual subo información, ¿me entienden? No es, digamos, fehaciente, no es científica la información que está en Wikipedia, porque si vos sos socio podés subir la información que quieras, ¿entienden? Por eso Wikipedia Sí. no es una fuente que les digo no busquen ahí, busquen en lugares por ahí más revistas y eso, pero no importa, vamos a compartir. ¿Me lees, Jazmín, lo que dice acá, por favor, en la pantalla? Sí, dice ciclón. Un ciclón es un sistema de tormenta con un centro de baja presión, bandas de lluvias en especial y fuertes vientos. Tornado. El diámetro de un tornado es mucho más pequeño que el de un ciclón tropical. En un torbellino violento que nace en las nubes y se extiende hasta la superficie terrestre. Bien. ¿Y qué entendieron de todo eso? ¿Se los imaginan? ¿Sería qué diferencia hay entre ciclón y tornado? Sí. ¿Y pensaron o buscaron información dónde hay ciclones, dónde hay tornados? ¿En qué parte del mundo? ¿No? ¿No buscaron? Señor, Sí, Cande. Yo sí, señor. Bueno, yo busqué, vi que el ciclón por lo general se origina en el Índico y en el mar de Japón, ¿puede ser? bien. Ahora vamos a ver un mapita. ¿Me lees, porfa, Benja? No conecté la cámara si querés. Si lo ves, ¿lo podés leer de ahí? Esta información. Ahora vamos a mostrar lo que dice Cande. ¿Yo, señor? Sí, Huracán. Creo que lo tengo acá y lo veo mejor. Huracán. Se denomina huracán cuando este mismo sucede en el Océano Atlántico Norte, Mar Caribe, norte del Pacífico Este y Golfo de México. Tifón. Se le llama tifón cuando el fenómeno localiza en el Pacífico Oeste y en el Índico. Tornado. El diámetro de un tornado es mucho más pequeño que el de un ciclón. El de un ciclón tropical. Es un torbellino violento que nace en las nubes y se extiende hasta la superficie terrestre. Se denomina tromba cuando este ocurre sobre el mar o sobre lagos. bien. Y este último, léelo, Cande. Tornado. El diámetro de un tornado es mucho más pequeño que el de un ciclón tropical. Es un torbellino violento que nace en las nubes y se extiende hasta la superficie terrestre. Tifón. Se le llama tifón cuando el fenómeno se localiza en el Pacífico Este y en el Océano Índico. Huracán se denomina huracán cuando esto mismo sucede en el Océano Atlántico Norte, Mar Caribe, norte del Pacífico Este y Golfo de México. Bien. Fíjense cómo yo utilicé, las definiciones son las que los chicos, las tareas que me fueron mandando, y yo agregué, por ejemplo, este mapa, que puede como ampliar la explicación. Bien, yo expliqué la clase pasada, básicamente que el tornado y los meteoros que nosotros tenemos, que son el viento, por ejemplo, lo que sucedía para que eso se formara es que había un cambio de aire, ¿sí? Había aire caliente en la superficie de la Tierra, más cerca de la Tierra, y arriba el aire frío. ¿Qué pasaba? Ocupaba el lugar del aire caliente y hacía esa circulación, hacía que las nubes se formaran y empezaran a girar con mayor velocidad. Este cambio, ese giro que se da entre el aire caliente y el aire frío, tan brusco, provoca los tornados, ¿sí? ¿Qué es lo que se veía un poco con la botella? La botella, el oxígeno empezó a darle lugar al agua y lo hizo de manera tan rápido que generó ese embudo, ¿sí? En la Tierra pasa eso con el aire frío que viene de las nubes muy rápido y se mezcla con el aire caliente. ¿Qué pasa? Los tifones, los huracanes
y los tornados, los tres funcionan así. La diferencia es que tenemos algunos en el mar, como el tifón, y que funciona de un lado, de una parte del mar, que es sería del lado de China. ¿Ven el mapa? ¿Vieron este mapa? Sí. ¿Han visto el mapa del hemisferio? ¿Vieron? Sí. Bien. Nosotros estamos acá, chiquititos, ¿no? Tenemos acá lo que es el centro, lo que es América Latina Central, lo que están aguas más tropicales, lo que genera eso, que se generen más huracanes, porque el ambiente es más caliente el aire que está sobre la Tierra. Vienen nubes desde el Atlántico con fuerza frías, y cuando generan el cambio de aire producen los tornados. Por eso suceden más ahí, ¿sí? Nosotros tenemos mucho frío, y ¿vieron que acá también a veces hay mucho viento? Bueno, porque ese cambio de aire se genera de manera muy brusca. El aire por arriba está más frío, y el aire que está cerca de la Tierra más caliente. Lo que a mí me interesaba, está muy bien todo lo que me mandaron. Los que no lo hicieron, sumen mapas. Por ejemplo, Mateo, si no lo terminaste vos? ¿Ya lo enviaste? No, te lo tengo que enviar. Bueno, pueden sumar un mapa, va a quedar mucho mejor, va a quedar más amplia la explicación, ¿sí? Bueno, aprovechen, sus compañeros los que me enviaron, yo comparto porque está bueno mostrar que están trabajando muy bien un montón de ustedes. Bien, y acá lo que decían los chicos, ven, acá tenemos los tifón. Tifón, ¿trabajaron dioses griegos? ¿Con la señora Anto? No. No. ¿No? Bien. Sí. ¿Sí o no? Sí. No. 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 Bueno, Tifón es un dios griego. El nombre. Y los ciclones, miren dónde se originan. En otro océano, el océano Índigo. ¿Sí? Que es este que tenemos acá abajito. Abajo sería el sur. Bien, esto por un lado. ¿Por qué estamos hablando de esto? ¿Por qué yo insisto? Ah, me falta este. Este es de Agustina, ¿o no, Agus? Sí. ¿Lo querés compartir? ¿Lo lees, por favor? Con esto cierro. Sí, ahí va. Me lo estoy buscando. Lo leo yo, mi amor, sino porque está acá en la pantalla, es tuyo. Bueno. Un tornado es un gigante embudo de aire. Me gustó eso, para que lo imaginen. Miren, acá puse un embudo. Es un embudo de aire, así. Solo tiene aire frío y caliente, que está girando y cambiando. En especial, bueno, ciclónico hacia arriba, girando a modo de torbellino, produciendo por la interacción de una tormenta violenta con vientos en la atmósfera, o sea, viento frío en la atmósfera, se originan en el Golfo de Guinea. Bueno, eso ya lo habíamos visto con las otras explicaciones. Retomé esta de Agustina porque me gusta esta idea. Y acá con las flechas, para que vayan imaginando cómo va rotando ese aire que está dentro del embudo, que sería el tornado. Los tres son iguales, nada más que todos se dan en diferentes lugares de la Tierra. ¿Ok? ¿Quedó claro eso? Sí. Bien. Vamos a ver otro PowerPoint, les voy a mostrar. Y este tiene que ver con lo que vamos a empezar a trabajar de ahora en adelante. Esta información, yo lo que decidí es darles actividades. Ustedes van a hacer actividades que tienen que ver con este tema, con la atmósfera, con la Tierra. Y hay temas que los voy a explicar por Zoom, que los van a ayudar a hacer esas actividades que van a hacer, ¿sí? Yo igual el PowerPoint lo puedo enviar y ustedes lo tienen. Hay algunos que yo sé que no tienen el libro, entonces es el doble lo que tienen que poner la atención acá, porque hay textos que por ahí a veces se entienden con explicación, ¿sí? Bueno. ¿Alguna pregunta del tema este que ustedes piensen? ¿Qué les parece? Sí. ¿Qué se imaginan que es hablar de la atmósfera? ¿Qué es hablar de la atmósfera?
Después hay que hacer como una portada de la unidad 3. Estaría bueno, sí, que la puedan hacer y que pongan la Tierra y sus sistemas, la Tierra y la atmósfera. Yo les voy a hacer, como trabajo final, les voy adelantando un portafolio. Un portafolio significa que ustedes van a tener que recopilar todos los trabajos que yo les voy a pedir y me los van a tener que presentar en la escuela. Y eso también lo van a usar el año que viene de ayuda para primer año, ¿sí? Pero bueno, yo después les voy a explicar bien cómo lo van a hacer. Por eso es importante que guarden y sepan qué tema trabajamos y todo eso, bien organizado. Háganle una portada si quieren, a gusto. Bueno, entonces, ¿qué es hablar de la atmósfera? ¿Para qué está la atmósfera? Para que podamos tener aire. Bueno, bien, para que pongamos tener aire. Aire, oxígeno, ¿decís? Sí. ¿Y para qué más? Es una presión que ejerce sobre la superficie de la Tierra. Bueno, nos permite estar, digamos, como poder estar agarrados a la Tierra, ¿no? Si no, nos iríamos volando. ¿Y para qué más? Sí. Sí, Nacho. ¿La gravedad, dijiste? ¿Puede ser? Sí, dije la gravedad. Bien, sí, ejerce esa fuerza de gravedad. Y hay una función más que tiene, que por ahí ustedes, que es protegernos con una gran capa protectora de todo lo que está pasando por fuera, porque nosotros somos un planeta solo, pero hay otros planetas en el universo, ¿sí? Que tienen un montón de características. Este planeta tiene ciertas características y tiene una diferencia por ahora con otros planetas específica. ¿Cuáles? ¿Cuál es la diferencia de la Tierra con Marte, con Plutón, con... ¿Que hay vida? ¿Qué hay vida? ¿Hay oxígeno? ¿Qué hay oxígeno? Si hay oxígeno hay vida. Ese componente que seguramente ustedes van a empezar a estudiar en la secundaria, van a estudiar la tabla periódica, y van a ver todos los componentes, las moléculas, eso que tiene que ver con la química, lo van a estudiar en la secundaria, pero lo que nosotros vamos a trabajar acá, que es ese gas tan importante como es el oxígeno, esas moléculas de oxígeno, hacen que podamos tener tierra, que podamos tener todo lo que ven. La naturaleza y los humanos que vivimos del oxígeno. Pero ese oxígeno está gracias a este componente que es la atmósfera, ¿sí? ¿Cómo se creó la atmósfera? Y acá voy a empezar a hacer como un resumen para que más o menos empiecen a abrir la cabeza e imaginarse todo lo que pasó. Bueno, la atmósfera nuestra se crea en dos etapas. Primero tenemos una atmósfera que es muy primitiva. ¿Por qué? ¿Ustedes saben cómo se formó la Tierra? ¿Lo vieron en una película? ¿Lo escucharon? No. ¿Nunca? Bueno. No. Una mezcla de gases, de estrellas, de rocas, de todo esto, forma una gran bola de fuego. Eso empieza a crecer con la misma materia que hay en el espacio. Y esto empieza a formar volcanes. ¿Sí? La Tierra al inicio de la nada, de hace millones y millones de años, eran erupciones volcánicas, volcánicas, volcánicas y volcánicas. Y acá, en lo que ven, se los pongo en esta imagen, ¿ven? Esa atmósfera se va formando de las emisiones volcánicas. Todo ese humo volcánico que se empezó a liberar de la Tierra muy primitiva, nada que ver, no había océano, no había nada, no había vida, era solamente estas emisiones volcánicas, que acá lo ven, y lo van a ver ustedes en la tabla periódica en la secundaria. ¿Saben qué es CO2? No. ¿No saben qué es CO2? Bueno, dióxido de carbono.
Vieron que no podemos consumir gas porque no, si no nos hace mal. ¿Se acuerdan cuando veíamos que la sangre liberaba dióxido de carbono? ¿Se acuerdan? Sí. Bien, bueno, que nosotros tenemos que eliminar, es un desecho que tenemos que eliminar, el dióxido de carbono, pero como la Tierra es un sistema y nosotros somos parte, también la atmósfera está compuesta por dióxido de carbono y así estaba la atmósfera primitiva, tenía mucho dióxido de carbono, no había oxígeno todavía. Bueno, y esta N es azufre, un poquito de oxígeno, pero todavía no alcanzaba para... Esto era la primera etapa de la formación de la Tierra. Segunda etapa, esa atmósfera primitiva tenía también vapor de agua. Ese vapor de agua se empezó a condensar y empezó a formar las nubes. Las nubes, con los años, empezaron a generar lluvias. Esas lluvias que provocaron. Agua. ¿Cuál es el agua que provocaron? ¿Qué agua tenemos nosotros en la Tierra? Gigante. Agua salada. ¿Y cómo se llama? El océano. Exacto, provocaron el océano. ¿Sí? El volcán que condensó ese vapor que tenía, se transformó en nube, liberó agua. Estamos hablando que para crear el océano, imagínense los años que llovió en la Tierra. No es que llovió un poco, llovió. Bueno, la era del hielo, ¿sí? También es un momento que habla también de una transformación de los océanos, que parece que es un dibujito, pero eso existió, la era del hielo existió en la Tierra. Y que también provoca que se generen nuevos ríos. Bueno, son cambios de la Tierra que son totalmente recontranaturales, ¿sí? Bien, tenemos entonces, ahora que hay agua, que hay océano en la Tierra, los océanos van a empezar a emitir también los océanos y las rocas, y todo esto, mezcla de gases, también va a permitir que se genere el agua salada, ¿sí? El agua salada, para que se pueda generar, estuvo también años y años mezclando estos gases. Acá me equivoqué, esta N en realidad es nitrógeno y la S es azufre, ¿sí? Son componentes químicos, son moléculas que tenemos en los gases, o en la materia en general. Bien, empiezan a aparecer las bacterias, ¿sí? Esto es importante, porque las bacterias, yo el año pasado se los comenté, eran los primeros seres vivos de la Tierra, y eran los primeros en poder empezar a generar la fotosíntesis. Eso lo recontra saben porque lo vieron en cuarto grado, ¿no? Sí. Bueno, empezaron a generar la fotosíntesis, lo que empezó a generar también la misma producción del oxígeno. Entonces la atmósfera ya empezaba a componerse de oxígeno también. Ese es el resultado de la atmósfera actual. La atmósfera actual contiene oxígeno, menos dióxido de carbono, menos azufre, menos componentes reactivos y químicos para que diera lugar a la vida, si no, no hubiera podido haber vida, ¿sí? Las bacterias obviamente evolucionaron en especies más complejas. Dicen que las primeras especies son las marinas, obviamente porque primero estaba el mar. Nosotros como seres vivos somos descendentes de las bacterias y de especies marinas, digamos, muy primitivas. ¿Qué contiene la atmósfera? Es lo que les comenté, ¿ven? Oxígeno, tiene nitrógeno, tiene una cantidad de oxígeno, y ven lo poquito de estos gases que son los tóxicos. El dióxido de carbono y otros. Bueno, ¿cómo van ahí? ¿Se entiende lo que digo? Sí. Sí. ¿Están muy aburridos? ¿Qué? No. Si están muy aburridos, les pregunto, porque hablo un montón, por ahí están muy aburridos. Bueno, ¿pudieron tomar nota de algo de lo que dije? ¿Cómo van con eso? Sí, yo un poco. ¿Un poquito sí? Un poco. Bueno, lo importante era eso, que
puedan tomar nota ahora, yo voy a seguir, más o menos quiero chequear si se entendió lo que fui charlando, que tenía que ver, esto como, yo se los explico así para que no sea tan aburrido por ahí leerlo, o sea más difícil, pero lo importante es que hoy se tienen que llevar la respuesta a la pregunta que es, ¿qué es la atmósfera y cómo se formó? ¿Sí? Cuando haga preguntas o cuando tengan que por ahí buscar una manera de evaluarlos, eso es lo que yo voy a pretender que ustedes saben. La atmósfera es una capa de gases y que sirve para eso que me dijeron ustedes, para contener el oxígeno, para poder hacer fuerza de gravedad, para poder tener, cuidarnos de todas las desechos, dicen, espaciales, ¿sí? Que están dando vueltas y que podrían golpear contra la Tierra. Bueno, esas son las funciones y qué es la atmósfera. Y por otro lado, yo les conté cómo se forma la atmósfera, cómo se formó, de dónde vino, cómo es que la Tierra tiene atmósfera. Fue un proceso de millones y millones de años. Y vuelvo ya con esto, vamos a cerrar. Bueno, la atmósfera tiene capas, ¿sí? 5 capas. Yo no les voy a preguntar de memoria, bueno, después van a ver las actividades que vienen, pero van a tener que presentar ustedes un trabajito con las capas de la atmósfera, ¿sí? Troposfera está cerca de nosotros, de la Tierra, es donde suceden esto de las lluvias, donde nosotros sentimos la temperatura. Otra característica importante de la atmósfera es que sirve para regular nuestra temperatura. En la Tierra se tuvo que regular la temperatura para que haya vida. Si teníamos muchos volcanes, hacía mucho calor, y si se condensaba demasiado y había muchas lluvias, teníamos demasiado agua, entonces tuvo que haber un equilibrio de cosas para que la Tierra se generara, ¿sí? Y controlar la temperatura era importante, porque también se acuerdan que tuvimos eras de hielo, que se los expliqué, se los dije. Entonces, si la temperatura no es óptima, pueden ver, ¿viste? Ustedes vieron que se pueden generar, por ejemplo, incendios, que puede haber demasiadas lluvias, bueno, eso es importante. Y la atmósfera también es súper importante y se encarga de que la temperatura se regule. Bueno, la troposfera pasa todo esto, miren, ¿qué tenemos ahí en la troposfera? ¿Qué? ¿Lo ven? Estratosfera. ¿Lo ven acá que hay en la troposfera? Arriba nomás. Bueno, hay un avión. ¿Sí? Sí. Bien. Sí. Dice que la troposfera, este gráfico, esto es un gráfico que nos trae información, y nosotros la vamos leyendo y la vamos interpretando. Bueno, la primera capa, estas 5 que tiene nuestra atmósfera, los gases que tenemos en la Tierra, es desde el mar, desde el nivel del mar, siempre a 10 kilómetros para arriba. Averigüen cuánto es 10 kilómetros. Averigüen. ¿Cuánto es 10 kilómetros de acá hasta el cielo? ¿Cuántos edificios? No sé, señora, otra vez corrí 6. En bicicleta. 6 kilómetros. Sí. Bien. ¿Cuántas cuadras son 6 kilómetros? ¿Cuánto? 1 kilómetro. 60 cuadras. No, serían 10.000 metros. Serían 10.000 metros, dice la compañera. A ver, 1 kilómetro, ¿cuántos metros son? Busquen, vamos. 10. 1 kilómetro, ¿se acuerdan que tenían en la tabla de matemática que yo les mandé? Señor, ¿son 1000 metros? 1 kilómetro, 1000 metros.
Bien, entonces, 10 kilómetros, ¿cuántos metros son? 10.000. 10.000 metros, ¿no? Sí. Sí. Bueno, 10 kilómetros tenemos 10.000 metros. 10.000 metros para arriba, imagínense, es un montón. ¿No? Después la próxima, lo que podemos hacer, o cuando nos volvamos a ver el jueves que viene, podemos compararlo, por ejemplo, con cuántos edificios de pisos, ¿no? Después voy a buscar a ver un edificio y decir, bueno, son tantos edificios de tantos pisos, más o menos. De 10 edificios, ¿no? Lo podemos pensar así con un parámetro para imaginarlo. Bueno, arriba de la troposfera tenemos la estratosfera. Yo una vez me acuerdo que a un 6º grado les hice dibujar esto, que también ustedes lo van a hacer, y uno me dibujó la pelotita de Higuaín. Recreativo. ¿Se acuerdan que Higuaín en el Mundial pateaba para cualquier lado? Bueno. Y arriba de la estratosfera tenemos la mesósfera, y ahí dice ozono. ¿Qué es eso del ozono? ¿La capa de ozono? ¿Ozono ¿No qué? ¿No se llaman las capas del coso? ¿Qué cosés vos, Cande? ¿Qué estás cosiendo? La capa de ozono. El planeta de ozono. Bien, eso, es la capa de ozono. Sí. ¿Y para qué sirve la capa de ozono? Para protegernos de los rayos ultravioletas. Bien, entre otras cosas, para protegernos de los rayos ultravioletas. Es súper importante eso, porque si estos rayos entran, dañan a la Tierra, que como dijimos tiene una temperatura y hace que la vida funcione. Si nosotros cambiamos la temperatura de la Tierra va a reaccionar. De hecho, muchas veces hay inundaciones porque hay lugares que llueve mucho más que antes, se derriten bueno, todo un montón de cosas que seguramente no sé si han escuchado. ¿Han escuchado de los daños que se le hace a la atmósfera? ¿Ustedes? No. ¿Nunca escucharon el agujero y la capa de ozono? ¿Nunca, nunca? No. No. Bueno, vamos a después a charlar un poco de cómo es esto de la capa de ozono, cómo lo dañamos. Ustedes van a por ahí aprender cómo es que se daña la capa de ozono, que es una capa de gases súper importante que entre un montón de cosas nos protege de los rayos ultravioletas. Y arriba de la mesósfera tenemos la termósfera, y arriba la exósfera, que ya está mucho más cerca de lo que sería el espacio. Bueno, toda esa capa, estas 5 capas, forman la atmósfera. ¿Estamos? Sí. ¿Alguien me quiere hacer alguna pregunta? No. No. ¿No? No. No. Bueno. Yo este video ahora lo voy a subir para que lo puedan ver los demás compañeros que no pudieron participar. Ustedes si lo quieren ver, lo pueden ver. De nuevo, si necesitan. Esto va a estar relacionado, yo mañana viernes le envío las clases naturales. Va a estar relacionado después con los temas que ustedes van a ir trabajando más adelante. A mí me gustaría, ahora me quedan 2 minutos, me quedan 3 minutos, que aprendan a hacer PowerPoint, que es lo que yo estoy haciendo ahí ahora. ¿Sí? ¿Qué les parece? ¿Saben hacer saben manejar ese programa? ¿Y lo sabemos usar? Sí. ¿Qué vendría a ser eso, señor? ¿Un programa Sí. para Como el Word, dibujar o escribir? Es un programa para hacer presentaciones. Y un día lo que podemos hacer, porque como yo quiero que aprendan a usarlo, seguramente, si van al Minerva, seguramente les va a servir un montón, porque les gusta medio trabajar también así. Voy a parar la grabación porque ya